Нумай ҫӗршывра халӗ коронавирус инфекцийӗ алхасать. Унпа чирлисене Раҫҫейре те шута илнӗ. Официаллӑ кӑтартусем тӑрӑх 100 ҫын ытла. Чӑваш Енре те коронавируса хирӗҫ кӗрешме хатӗр тӑраҫҫӗ. Больницӑсене кирлӗ эмелпе, хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тухтӑрсем 73 ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Коронавируспа чирлекенсем ҫук тесе пӗлтереҫҫӗ яваплӑ ведомствӑсенче. Вӗренӳ учрежденийӗсенче те халӗ ҫирӗп йӗрке. Тӗплӗнрех сюжетра. Коронавируса пула Чӑваш Енри аслӑ шкулсен вӗренӳ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Студентсен килтен тухмасӑрах пӗлӳ илме ирӗк пур. Преподавательсем вӗсемпе электронлӑ почта, социаллӑ сетьсем, YouTube-канал урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Техникумсенче хальлӗхе вӗренме пӑрахман. Унта профилактика ӗҫне вӑйлатнӑ. Сӑмахран, электромеханика колледжӗнче ачасене тепловизорпа тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсемпе вӗренекенсем ҫакна хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Капла хамӑра шанчӑклӑрах туятпӑр. Вирусран сыхланнине нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ вӗсем. Пурте пӗрлех хӑрушлӑхра, но анчах хӑйсене йӗркеллӗ тытаҫ, гигиена соблюдать тӑваҫ, маскӑсем тӑхӑнса ҫӳреҫ. Тепловизора колледжра пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех усӑ курма пуҫланӑ. Ӳт температури пысӑк пулсан ҫын сӑнне вӑл хӗрлӗ-сарӑ тӗслӗ кӑтартать. Халӑх йышлӑ пухӑннӑ ҫӗрте чирлисене хӑвӑрт тупса палӑртма пулӑшать ҫак хатӗр. Колледжра санитари йӗркисене те ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Пӳлӗмсенче дезинфекци тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫав-ҫавах унта та санитарипе эпидемиологи йӗркисене хытараҫҫӗ. Шкул ачисен урокӗсем пӗр пӳлӗмрех иртеҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденисенче кабинетсене тӑтӑш уҫӑлтарма, дезинфекци ирттерме ыйтаҫҫӗ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Светлана Позднякова, Семен Антонов.